Felis anochi, Dios bendishoná boso tur den nomber di nos Cristo Jesus. Nos ta akinan pa nos por realisá nos mardugá di orashon. E mardugá di orashon ta e orashon awor 12 ora di anochi, despues 3 ora di mardugá i e último orashon mitar di 6 ora di mainta nos ta bai realisá. Nos ta akinan na iglesia, na casa di Dios, na Iglesia Universal na Boneiru, pasobra e úniko arma ku nos tin kontra e sufrimentunan, kontra e obranan di Satanas ta e orashon. E ayuno i e orashon ta e armanan spiritual ku nos tin. I ora nos ta sklama na Dios, e shelu ta habri, i Dios ta skucha nos i tin su wowonan riba nos. Palabra di Dios ta revelá aki e buki di Salmo 146, Señor ta yuda abundantemente. Señor ta yuda abundantemente. I e versíkulo 5 ta para skirbí, Bendishoná ta esun kende su yudansa ta e Dios di Jacob, kende su speransa ta den Señor su Dios. Anto mi tin sigur ku nos ta bendishoná pasobra nos tin nos speransa riba e Dios di Jacob. Nos tin nos speransa riba e Dios Todopoderoso. Es di nos Dios for di shelu ku ta bin e yudansa. Anto nos ta bai awor hasi nos orashon pa for di akinan, for di altar, e bendishon di Dios por yega na boso tur. Amèn. Ban papia ku Dios. Mi Dios i mi Tata, den nòmber di nos Kristu Hesus, nos ta kuminsá awor aki, mi Tata, nos mardugá di orashon. Mi ke, mi Tata, entregá den bo man e ayuno ku nos tabata hasi. 7 ora di ayuno. 7 ora, mi Tata, di ayuno i mi ta entregá awor aki e ayuno den bo man. Pasobra mi tin sigur den mi kurason, mi Tata, ku Señor ta bai duna nos bendishon i viktoria. Pasobra nos tin un lucha, un guera spiritual, un guera invisibel ku nos wowonan físiko no por mira, pero nos sa ku nos guera no ta kontra hende, no ta kontra ser humano, nos guera ta kontra e diabel. I mi ta hisa mi mannan na laira awor aki, Señor, pa pidi, oh Tata, reprendé prinsipadonan ku ta biba riba isla di Boneiru, e demoñonan, mi Tata, ku ke trese destrukshon riba bida di famianan, bida di hendenan, mi Señor, pasobra nos ta akinan den orashon, pero tin hopi hende, mi Tata, riba isla di Boneiru, ku no tin pas, ku no tin trankilidat, ku no tin, mi Señor, un bida di felisidat, hendenan ku tin su famia destruí, kas destruí, personanan ku ta malu, ku ta víktima, Señor, di maldishonnan, i ku ta karga, mi Señor, mi Tata, un bida yen di doló i di maldishon, hende ku ta malu riba kama, hendenan ku tin su famia ku malesa, i e chikitu ta malu, i e grandi ta malu, i e úniko ku por duna nos yudansa ta abo. Ah, Dios di Gideon, Dios di Abraham, di Isaac, di Jacob, skucha nos awor aki, mi Señor, bo pueblo mester di yudansa, manda bo poder, Señor, manda angelnan awor di kas di persona ei, mi Tata, pa kita spiritu di pleitamentu, di konfushon, Señor, mi Tata, duna forsa na e pueblo di Iglesia Universal di Boneiru i Di rond mundu, mi Señor, fortalesé, mi Tata, e mannan débil di kada persona, duna forsa, duna ánimo, Señor, manera e orashon aki ta yega na e kas, na unda tin un persona ku tambe ta kuminsá huntu ku nos e mardugá di orashon, fortalesé nan, mi Tata, duna nan ánimo, mi Señor, duna nan sanidat, liberashon, Señor, bendishoná e isla di Boneiru, duna nan forsa, esnan ku ainda no konosé Bo, hasi nan, mi Tata, sperta den fe, pa nan por buska Bo, duna nos forsa, pa nos kuminsá nos mardugá di orashon. Mi ta entregá Bo pueblo, mi Tata, den Bo man. Bendishoná esnan ku ta den e kampaña di Israel, esnan ku a subi riba e altar ku e kurason disidí, mi Tata, pa buska un kambio den e vaye di e desishon. Bendishoná Bo pueblo, bendishoná, mi Tata, esnan ku ta perseverá djabièrnè na Bo kas, djarason, djadumingu, mi Tata, kada persona ku ta, mi Señor, den orashon huntu ku nos, bendishoná. Mi ta entregá nos promé orashon den Bo man i mi tin sigur ku e viktoria ta na kaminda. Den nòmber di Tata, Yu i Spiritu Santu. Amèn. Amèn, amèn. Si bo ta kere, sea fuerte, risibí e forsa di Señor. Señor a skucha nos. Awor nos ta bai bolbe 3 or di mardugá pa nos for di aki, dilanti di altar di Señor, bo por risibí bendishon. Amèn? Drumi bon, drumi dushi i felis mainta.